Dios le bendiga, le habla el pastor Luis Felipe Jaramillo en esta cápsula de fe. God bless you all. I'm Jessica Jaramillo speaking in this faith capsule. Le doy la bienvenida a todos los hermanos, amigos y familiares que esta noche se conectan. And I welcome all the friends, family members, and brethren that gather tonight. Este día vamos a hablar acerca de la raíz de amargura. Today we're going to be talking about the root of bitterness. Hebreos 12, 14 al 15. Dice, seguir la paz con todos y la santidad sin la cual nadie verá al Señor. Mirad bien no sea que alguno deje de alcanzar la gracia de Dios, que brotando alguna raíz de amargura os estorbe y por ella muchos sean contaminados. Hebrews 12, 14 to 15. Follow peace with all men and holiness, without which no man shall see the Lord. Looking diligently, lest any man fail of the grace of God, lest any root of bitterness springing up trouble you, and thereby many be defiled. Aquí vemos que la raíz de amargura tiene que ver mucho con nuestras relaciones interpersonales. Here we see that the root of bitterness has to do a lot with our interpersonal relationships. Porque dice que tratemos de tener paz con todos. Because here it says to try to follow peace with everybody. Pero este problema de la raíz de amargura también interpone en nuestra santidad. But this problem with the root of bitterness also interferes with our holiness. Recordamos que santidad es separados para Dios. And we remember that holiness is separated for the Lord. Pero cuando tenemos raíz de amargura, aún eso interfiere en esa separación. But when we have a root of bitterness, even that interferes with that. La palabra raíz de amargura, The word root of bitterness, la Biblia habla de raíz. the word talks about root. Y si lo comparamos, la raíz es la parte del árbol que no se ve. And if we compare it, the root is the part of the tree that you do not see, Pero que alimenta el árbol. but that nourishes the tree. No porque no se ve no es importante. Not just because you don't see it, it doesn't mean it's not important. Al contrario, es la que alimenta la planta. On the contrary, it's what nourishes, what feeds the plants. De la misma manera, la raíz de amargura está en nuestra alma, no se ve, The same way, the root of bitterness is in our soul. It is not seen, pero le trae alimento a nuestro ser. but it brings nourishment to our body. Destruye nuestras relaciones interpersonales. It damages and destroys our interpersonal relationships. Afecta nuestra relación con Dios. It affects our relationship with the Lord. Y por supuesto que combate nuestros pensamientos. And of course, it combats with our thoughts. Filipenses capítulo 4, verso 8 y 9 dice así: por lo demás, hermanos, todo lo que es verdadero, todo lo honesto, todo lo justo, todo lo puro, todo lo amable, todo lo que es de buen nombre, si hay virtud alguna, si algo es digno de alabanza, en esto pensad. Lo que aprendisteis y recibisteis y oísteis y visteis en mí, esto haced, y el Dios de paz estará con vosotros. Philippians 4, 8 through 9. Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things whatsoever lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, and if there be any praise, think on these things. Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Cuando tengo raíz de amargura, When I have a root of bitterness, no puedo pensar en lo bueno. I cannot think on that is good. No puedo pensar en lo verdadero, I cannot think on that is true, en lo justo, or just, en lo puro, or pure, en lo amable, in what's lovely. porque mi mente está en amargura. Because my mind is in bitterness.
Y por supuesto, voy a perder la paz. And of course, I'm going to lose my peace. Además, la amargura trae enfermedad en el alma. Bitterness also brings sickness in your soul. Produce estrés, It produces stress, ansiedad, anxiety, tristeza, sadness, desánimo, discourage, incertidumbre, and uncertainty, rabia, enojo y odio. anger, hatred. También enfermedades en nuestro cuerpo. It brings sickness to our body. Proverbios 17:22 nos dice que el corazón alegre constituye un buen remedio, mas el espíritu triste seca los huesos. Sorry, 17:22. Correcto. Proverbs 17:22. A merry heart does good like a medicine, but a broken spirit dries the bones. De manera que no solamente daña nuestros huesos, Therefore, it doesn't only damage our bones. el cáncer, problemas del corazón, presión alta, gastritis, Cancer, problem in our hearts, gastritis, entre otras, son algunas de las enfermedades que puede producir la raíz de amargura. amongst other are the sickness that root of bitterness can produce. Pero además de que la raíz de amargura contamina nuestros pensamientos y produce enfermedades en nuestro cuerpo, But besides the root of bitterness, contaminating our mind and producing sickness in our body, también provoca problemas interpersonales con las personas que están alrededor. it also provokes interpersonal problems with the people around us. Dice ahí que contamina a las personas que están a nuestro alrededor. And it says there that it contaminates the people that are around us. Y hay dos maneras de contaminar a las personas. And there are two ways to contaminate people. La primera de ellas es hablándoles mal, The first of them is speaking wrong to them, hiriendo a los demás. hurting others. Pero por supuesto, si yo tengo raíz de amargura, ¿cómo voy a estar repartiendo bondad si lo que tengo es amargura? And of course, if I have a root of bitterness, how am I going to be giving out kindness if what I have is a root of bitterness? Por eso el que tiene raíz de amargura propaga esto. That's why the one who has a root of bitterness, that's what they give out. Y al herir a las personas que le rodean, aunque las ama, pero la hiere, esas personas también de repente pueden adquirir raíz de amargura. And even if they love the people, those people can also receive that root of bitterness. Pero hay otra manera de irradiar esta amargura. But there's another way of radiating, of giving out this bitterness. Cuando has tenido un problema con alguien When you had a problem with somebody y le dices a todo el mundo lo que esa persona te hizo. and you tell everybody what that person did to you. Estás contaminándolas con la situación. You're contaminating them with the situation. Ahora, ya te dije todas las consecuencias de la raíz de amargura, pero vamos a ver cómo solucionar esto. Now, I already told you all the consequences of the root of bitterness. Now we're going to see how do we solve this. Mateo 5, 43 al 45 dice así: oíste que fue dicho, amarás a tu prójimo y aborrecerás a tu enemigo. Pero yo os digo, amad a vuestros enemigos, bendecid a los que os maldicen, haced bien a los que os aborrecen y orad por los que os ultrajan y os persiguen, para que seáis hijos de vuestro Padre que está en los cielos, que hace salir su sol sobre malos y sobre buenos, y que hace llover sobre justos e injustos. Matthew 5:43 to 45. You have heard that it is used to be said, you shall love your neighbor and hate your enemy. But I tell you, love your enemies and pray for those who persecute you, so that you may be sons of your heavenly Father. For he makes the sun rise upon evil men as well as good,
and he sends his rain upon honest and dishonest men alike. Tenemos que cortar esa raíz de amargura We have to cut that root of bitterness. y lo hacemos perdonando y amando a nuestros enemigos. And we do it forgiving and loving our enemies. ¿Y cómo hacerlo? Pues eso fue lo que hizo el Señor con nosotros. Nos amó y nos perdonó. And how do we do it? That's what the Lord did with us. He loved us and he forgave us. Él ha puesto en nuestros corazones y ha desarrollado esa capacidad para que nosotros podamos hacerlo. He has placed in our hearts and has placed a capability for us to be able to do it. En esta noche te bendigo. Tonight, I bless you. Le pido a Dios que puedas salir de la amargura si estás en ese caso. And I ask the Lord that you may be able to come out of bitterness if you're in that case. Que logres perdonar al que te hizo daño. That you may be able to forgive the one who hurt you. Porque recuerda, la raíz de amargura es un veneno para ti y estás envenenando a todos los que te rodean. Because remember, the root of bitterness is a venom for you, and you are giving that venom to those who surround you. Que Dios les bendiga. En esta noche me despido y recuerde, mañana a las 11 tendremos nuestro servicio. God bless you, and remember, tomorrow we have our service at 11 a.m. Que Dios les bendiga. God bless you all.